Bai nono kisah masing senai rotini phai ang sok mani ba nung matai mau he khana mani bot ma matai no ma Garia bopro ma mani thangnai shonibar ki imang ro apro toi bauta ke imang sapai jang mani ba omoke imang sapai jamani haible ke imang sapai jawi bahai ke nung oro pasanai hini de sapai jak Nge tabo chini baba Garia pasamani ya gulo nung bahai bahai ke puja ro khai matong angge anga ta khai din khai ro gong ke nang sarai khwa angge shonibar mongolbar ro angge salin bai tha khai ta angke uro nukha je ganda ganda wo leina di ganda wo ha pe khobu tong le peja go obo pekhok tomani ingke abo tomani bangi pekhok tong obono ning kisa samane de angke mono nukmani je waso pasaja khede nuk na tuluk khede nukmani pasaja ya ingke ro bhage saiman khaje nung tuluk pamani no bhage nugru kha bode bo pawani pro bo sapai ta no nge bo sapai la ha ang aro gamba ro khai la ha nge sati satrai shawai thoi no khapa ne satrai shaw jati shaw ga pasau mani le je nukjak mani bo pro chini nukjak sok mo ande ta go sani ba ro nge nukjak sok ya thangnai shonibar ro hangke nukjak dro ta bus kang shonibar ro hangke apron ke nukjak sok la ta nge tini ke tei nukjak la hangke amote bi de pasanai kho amde pasamani te ande ya te pasaliya te paso to thok liya hangke nung omu motai mau nung ni sak bahai ma tongjak ani sak ba ta ha to na baba Garia ni nok tangi ro wani nok tang ro wani Guatemala se adora todo mundo.